nonezerwa cyane mbonye urugwaruka ruriko ruratambira Imana ngaha mu myaka ingahe igiye imbere usanga aribo barongoye rino shengero. Nonezera cyane, amashi menshi ku Mana. Nashaka ndabakire muri iri jambo ry'urukundo. Ijambo ry'urukundo dusanga muri twamaze kwiba iminota reka tubakire muri iri jambo dusanga mu ikete rya mbere rya Petero 4:8. Ikete rya mbere rya Petero murongo igihimba ca 4 ku murongo w'8 aravuga ngo ikiruta byose mukovye mu gukundana kuko urukundo rupfuka ibyaha byinshi. Haleluya, haleluya. Ikiruta ibindi byose bene data, mutambira Imana, muririmbira Imana, ariko mukovye mu rukundo mugiranira hagati yanyu no hagati y'abandi batabazi, abanyamahanga, mubereke urukundo bene data. Haleluya. Ikintu c'urukundo kiratugora cyane. Yesu yaratwigishije urukundo, mugabo urukundo dushaka kurugiranira hagati yacu. Dukovye mu kugiranira urukundo rero ngo kuko urukundo rupfuka ibibi byinshi. Haleluya, haleluya. Reka nubwire ndabakiri n'ijambo numvise no bakiramwo, kandi nashaka kugira ko komantere nyinshi cyane, ariko nawe uje kurisubiramwo ugisomere. Bivuga ngo ikiruta byose mukovye mu gukundana kuko urukundo rupfuka ibyaha byinshi. Haleluya. Nashaka kandi ndabakire muri iri jambo nyene biteye gutyo riri muri Petero, mu ikete rya mbere rya Petero mu gihimba ca mbere umurongo wa 22, aho ikete rya mbere rya Petero nyene igihimba ca mbere umurongo wa 22 havuga ngo nuko rero ko mwejesheje imitima kumvira ukuri kugira ngo mukunde bene data ataburyarya, mukovye mu gukundana bivuye ku mutima. Haleluya. Ko mwemeye mukezesha imitima yanyu ijambo rya Kristo, mukovye mu gukundana ataburyarya mubishiramwo, kuko mukundanye ataburyarya mubishiramwo ngo bica bihisha bigapfuta ibibi byinshi muba mwana. Haleluya, haleluya. Dukovye rero mu rukundo tugiranira ataburyarya burimo. Imana ibaheza. Amen. Twamaze gucerwa iminota myinshi, ariko reka ndabakire ishengero ry'Imana.